pe marse sa zafer la? Ayo mo tifi, to'nn kit to vie matant la tousel dan sa Moris la, hein? To pa sagrin nanye, mo pena personn pou mo maltrete aster. Mo koumadir enn lisien sagrin isi. Tant me, mo fatige dir twa vini vinn get mwa dan Kanada. Mo dir twa pran to biye, to pa le. E ou res ou trankil, donk ki biye mo pou pran, mo pou rant dan avion mwa? Kot mo pou al kone kot sa pou pran biye, tousala, tousala, fer tou demars. Apre mo pou al perdi dan pei pa pou mwa. Samem to oule, twa to trouve kouma zot ete sa bann zanfan zordi la, move leker. Tou zafer mo dir twa to bliye. Mo'nn dir twa, ena enn lazans de vwayaz dan Moris laba ki apel Travel Blues. Li ena bann konsep de package extra inovan kom le Yo 60. Sa se pou bann personn de plis de 60 an. Li pran to sarz de A a Z. Pran mo sarz? Fer lontan personn pa'nn pran mo sarz. Oh, tant me, qu'est-ce que c'est? Bref, call Travel Blues lor 86 019, se zot hotline sa. Zot pou okip twa de A a Z, to biye avion, apre twa, mo sipoze to pe vinn res kot mwa. Donk zot pou make sure ki to ariv kot mwa safe. Apre, si ena bann lezot aktivite to anvi fer, to anvi fer sesi, sela, zot pou book aktivite la pou twa, zot make sure to gagn transpor ale-retour, tou. E to kone, ena enn ti kamarad osi mo ti anvi al rann vizit, koumadir. Ah bon? Mo ti krwar madam pe vinn Kanada pou get mwa, swadizan mwa ki pe mank twa. Alo? Mo krwar internet la pe koupe. Ah, wi. Ah, savedir mo pou al Kanada san mem li kone. Travel Blues inn dir mwa 86 019. Pa reponn ditou. Bonjour, c'est Travel Blues. Wi, mwa tant me. E Travel Blues la isi mem sa, non? Exactement, se isi mem sa, madam. Ah, mo garson. Dir mwa. Donk, savedir ou fer bann demars viza, tousala, non? Wi, madam, pa gagn traka. Tou ou bann demars viza, tou nou fer. Bien bon. E be mwa, mo anvi, on dirait, al soukou-soukou, parski mo pa anvi mo nies kone mo laba. E lozman, tousala, ou fer demars, tousala? Wi, tou nou fer. Ah, ou okip tousala, bien bon. Mo krwar zot li res Rotonto, mo krwar. Non, pa Rotonton, Toronto. Ah wi, samem mo krwar. Donk, savedir la ou ekrir li bien bon la. Ale, not sa, mo nom se Tant. Sa se mo prenom. Me, sa se mo nom fami. Avek enn Organisez votre voyage de rêve sans stress avec Travel Blues. Un seul contact pour tout gérer, vol, hôtel, transfert et activités.